Nyob zoo nawb, hnub no tij laug tus ntxhais nws mus ua neej lawm ces hnub no Tuam Meej Koob puab rov qab tuaj tso. No yog Tuam Meej Koob tom ub no, ntxhais qhua, tus no yog peb tus ntxhais vauv nawb. No vauv thiab cov qhua tab tom tuaj ces lawv tuaj txog lawm. Ces ua txog rau hnub no ib txav ntxov saud, ib txav ntxov saud ces ib txav, ib thwm tus hub rov qab saud. Sawv daws los tsev. Nab tag tag nab zaum. Zoo sab kawg nkaus hnub no, tsis Tuam Meej Koob thiab vauv tab tom tuaj tog tus ntxhais yuav mus ua neej rau hnub no. Yog li ntawd zoo sab kawg nkaus hnub no txhaj tau muab thaij los tso rau saum huab cua rau sawv daws tau saib. Uas kev ncu txug tawm hnub no yog ncaj rau lub 26 lub 2 hlis ntuj xyoo 2021 rau hli ntiaj teb, uas yog nyob rau hnub 15 ib hlis ntuj rau lub hli caij ua noj ua haus, ces hnub no peb yuav los tshoob ke rau hnub no. Peb sawv daws saib me no xwb na, sawv daws nyob zoo.